tama na panapunan ta na po ang programa ta ano ini ay matanga na lamang agahon ng maray tama na gayod tama na ta programahan ta na ta masupog sa indo sige naman ang burbaylita naman ko niya na pagkaaga tama na gayod na okay na dinara plus naman kamo aramon tanan mga buwan namanong report hali po dyan sa luwas kay ba mga tugang ang Mega Force Patrol. Nasa linya po ang report ni Padingalar Mario. Good morning, Padingala. Nung latest dyan, go ahead. Salamat, Pade. Maski anong pasabot, kulang pa man giraray ang kooperasyon kanibang may sadirinin ayam asin in birth control program. Yan ang rason kung natata dahil matapos-tapos ang reklamo sa mga balaw-bagaw na ayam sa palibot. Latest na informasyon dyan sa may AMS Barrio, sa may YMCA, igwang nambubukod na ayam, na reklamo na kan mga residente, lalo pag nakamotor. Maski sa ibang lugar, iyo man ang feedback sa tuya. Yan. Ang ibang barangay, siringkan mauyod, igwa naman in ordinansa na minapromoter kan responsible pet ownership. Alagad dahil sa day mapugulan na pagdakol kan populasyon kan mga ayam, iyo man gilaray. Ani ba pig papakapun man. Alagad mas dakol man giraray. Anti pabayaan na sanakan mga may sadiri. Yan, Pinarati konsensain sana. At minsan nagiging kausapanin aksidente. Pag inirilo, nagadan. Yan. Minariak ang may sadiri. Yan. Sa social media. Yes, sa Facebook. yes. Violation of animal rights. Yan, So yan ang problema. Kaya sagot sa kunyan, ang simpleng issue ini sa barangay, anday matapos-tapos, reklamo man giraray. Iyan ang nabangkaras ka informasyon digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. O tama man ang gadsiya sabi ni Manong Leonito Gaviria, dinara plus ngaya ako migo. Yung baga, tama na migo tabi, okay? Tama na migo. Mientras tanto, nasa linyaman si Karen Ala. Karen, good morning, Karen. Karen. Good morning, Karen. Nawawala. Good morning, Tabi, sa mga taga Bagong Bayan, Daraga Albay. Yan, hi, hello. Kumusta po ang mga taga Ilawo, Daraga Albay? Nakatutok daw dyan ang pamilya Montenegro. Good morning, Tabi, sa Indogamos. Siring man sa mga taga Barangay Kimantong. Yan po sa may partikan Barangay Sipit. Magandang morning. At saka good morning po Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa Manafarte-Can Mundo. Okay na si Karen Ronald? Wala? Karen? Yes, sir, si Henry. Good morning. Lauman ngunyan na alas 7 nin agaan build up kan trapiko di sa Maya Old Albay District dahil iyan sa gigibo na foot parade kan mga estudyante kan Bicol University. Ang foot parade kaya tabi Henry. Parte iyan kan taon-taon na tradisyon kan mga taga-Biyo sa pag-welcome kan mga bagong estudyante digdi. Sa sinabi na ngunyan na alas 6 aga na assembly digdi sa may palibot kan Peñaranda Park asin alas 7 ng aga mapuroon ini maparada dyan sa palibot kan Peñaranda Park mawala pa kanto digdi sa Macdo kan Gregorian Mall pagkatapos mato ini sa sarong side kan Pinampo kaining Rizal Avenue sagkod na makaarabot ini palaog duman sa Bicol University main campus sa Ampangkan Campola. Karong portion man sa natabi IVPN ning Pinampo ana o kuparon kan parada tusog sa bisukan Public Safety Office kan Legazpi asin magiging stop and go ana magiging bulos kan trafiko kaya dit na pasensya ana kung kaipuan ngunyan sa mga motorista lalo sa mga maralag sa trabaho dahil sa pinaluwas depende na memo kasapon kan biyo lauman na dakol-dakol an mail ba kaini hali sa man iba-ibang college kan biyo na nagasurulog ti mga festival costume
susugman sa pinagapusiminda na programa. Aha. Yan ang report, Karan Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Mientras tanto, dumaan kita sa kinamugtakan ni Jimmy na salita sa 3rd District, Canalbay. Jim, good morning, Jim. Yes, so pipi maray naga sa mga parantabay kan inot ang pag-iiriwalan ang mataas na presyo kan karne. Tinurig. Dahil sa pigdalaog na da kita digdikan mga dayo na mga fakturador pati sa mga barangay. Aha. Kung sa dahil sa langkaw na demand sa karne, haros mataas ang barakalan kan buhay na urig. Dal kumusta ang karne nag-abot na kay tukit 350 pataas. Nagkakariribok na ba kita kay ito? Lalo na sa mga nasa LGU. Dahil ta haros mauubos daan mga kaurigan sa mga buro barangay kay ning naglalaog ng mga fakturador na kung sa pigdadara sa luwas kan sa tuyang probinsya ang mga urig. Ngunya naglaog seksi na ang gobyerno. Ang ginibo nag-importar nin karne, mga cross-import. Tanganing maipnoan ang kakulangan sa supply sa mga merkado, mga hotel, asin mga restaurant. Aha. Itinaas kan gobyerno ang minimum access volume sa importasyon. Unin ang epekto tabi BP dahil sa oversupply, bagsako na lugod man ngunyan ang presyo kan buhay na orig. Nagdadalaga na sana sa 130, 140, samantalang kay ito, nagsi-190, 195, buhay na orig. Pwertihon kay ito ang pagmatikan mga nag-aarataman kan orig. Aha. Ngunyan ang karne, 240, 250. Nyan. Aha. On kan inot, yaon an entusiasmo kan mga paraataman in orig na mag-arataman kada mahal nga ni ang presyo ngunyan dismayado magagadan ang industriya da nin pag-orig dahil sa kamahal kan mga feeds ngunyan mababoy man na bakalon baratuhon ngunyan na umabot man ang puntong irimisa maboy yung ipabakal prevailing price 140 live weight. Aha. Nangyayari buburuno na sana mahiling mo tabi bibi sa palibot sa mga barangay gulpinan mga paratsinda ng karne kabarato na sana dahilan nga ni sa importasyon kan gobyerno kan mga frozen meat Nako. basado kay Provincial Vet Dr. Pancho Milla i-report niya dahini na isinigibo nindang survey kay Gobernador Noel Rosal sa pagsabing nag-aagrangay na ang mga paraurig o para atamanin urig sa albay sa pagsabing sa lakdang na inikan gobyerno magagandaan sa indang negosyong urigan. Oo. Grabe, ano? Posible man ang ganda mangyari, Jimmy. Yang kanabusan kitang karne digdi sa probinsya Canalbay. Sobrang nga ni ang karne. Ano? Sobrang karne? So, grabe, nakulan importation. Tama ka. Karne. Magaganda sa negosyo, kan-lokal na mga para urig dito sa tuyang probinsya. Kunarong ka yan. Nakulo na ang karne lugod na mga imported, na frozen na karne, natural. So, presyo kan urig na so, mga yaon digdi sa tuya, to oversupply, low supply in demand, mababaw ng presyo. Oo. Mahalon an feeds. Maboy man ipabakal sa orig 4 na bulan. Lugi. Yeah. Paabot din ni Dr. Pancho Milla kay Gobernador Noel Rosal para mapag-aradalan ay maisipan kung ano ang mga dapat gibuhon kay ni naremedyo kan gobyerno na importation. Okay. So kaya mga dagdag na informasyon sa pangalan kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa Dako pa mga imported na karne sa tuyang probinsya. Dako pa mga imported na karne sa probinsya ta. Baka dahi taaram. Yan mga tugang na mabakal tang urig. Karne dyan sa mga grocery supermarket. Imported dyan na din. Ay, nako. Sige, dapat ka suportahan ng lokal na produkto nin mga para urig dito po sa tuyang probinsya.
Angel, good morning Angel. Kumusta dyan? Buhian mo? Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tayo mga parantabay. Sa mga dugang tapang barata, nagkakondukta na VP Henry ni hararon na investigasyon ang Legazpi City Police Station sa pamayo ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. manungon sa sarong minor de edad ni VP Henry sa sur na parte ng Legazpi, partikular na sa barangay Bunker 1, ang pigpirit VP Henry pasakayon kan sarong lalaki na nakamotorsiklo kaso hapon na aga. Pasado VP Henry sa ipinalawas na statement kan kapulisan nakahuro nila ang embeltong minor de edad kung sa istorya kaini na po mas o menos alas 6:25 ning pagkaaga kasuhapon mantang siya ang naghahalat ng masasakayan pasirin dyan sa iyang eskwelahan. Kanaranihon siya VP Henry ninday namin din na lalaki na nakasuulog ng itong na t-shirt na ka-jacket as in full face helmet as in nagkaparamdam siyang pigpipirit VP kaini na magbusakay sa iyang motorsiklo alagad nagsayumaan aki. Nagkaparang minutos pa VP Henry kan magluwasan sa iyang ama dahilan para paharuruton kana rider o suspect na sa iyang motorsiklo sa direksyon nga pasasiring sa Bunker 1 proper. Kapag koordinar naman VP Henry ang patura sa barangay para mahiling kung may mga naka-install lamang ng mga closed circuit television o mga may available nga CCTV footage na posibleng makatabang para ma-identify ang rider. Alagad wa ini VP Henry ni CCTV footage. Pangyari man ano? At hindi man natandaan kan biktima ang plaka kan motorsiklo. Ipinangapunan VP Henry kan hepatura sa publiko na bukas ang saydang hepatura para sa anuman na informasyon manungol sa nasabing rider para masusug ini mientras ipinangapunan man kan ninda sa publiko lalo na sa mga minor de edad na maging maingat sa gabos na pagkakataon at hindi basta-basta VP Henry na mag-ako ni mga tangro halos sa mga dainibid o kadulang mga persona bagkos tulos ining i-report sa indang hepatura sa pagiman kang 911. Pangyayari man kaya na di na ano na bagay na yan. Ano ang perang edad kang minor de edad tabi Angel? Di ko VP Henry aramsu edad. Basta grade minor. 9 student ini po. Anong grade? 9 student. Grade 9. Grade 9? Grade 9 na, ano yan, mga nasa grade 9. Third year high school? Ade, ay, atama itong ginibokan aki, dahil sinagsakay, ta dipisil, ano? Dipisil. So, maganda yun pati VP Henry so aki. Di kairak man. Okay, di mag-ingat na lang ha. So, Dito aram ko ang motibo kan suspitsado, boda imagine, may naka full face, naka black nin, gap all black ha. Di ma-identify kan aki ko anong sisa ito. VP Henry ang Bogota, 6:25 kiaga, maliwanag na. Alas 6:25 din maga, medyo kumpaya, makompa, barubirong pa. Bata aratabon baga maglaog iyan ng mga aki. May shifting of classes baga sinda, di ba? Maliwanag na digdi VP Henry sa bulod, pag-arab kaan. Oo, okay. Mag-ingat. Apo. Sige. So, yan, Ika VP mag-ingat Henry, ka man. Ay, don't me. Bata gari baga. Pag nakatindog, gagari ka man sa naso mga ganun eh. Gari ka na sa senior high school. VP Henry, sa tayo maglaog mo. Okay, So, sige. yan, VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas, habi sa tuwi ang QYJ Enterprises sa Barangay Orosite, Legazpi City, in Zone Plaza, Visit, Salamat, Angel, sa report. Ano ba yan? Kamutabing nagdadangog mo niya ng mga estudyante. Ako di so iba, pahali na sa mga harong ninday. Kung ang laog ninda alas 6 nin aga, pahali na po yan. Kaya sa mga nagdadangog yan ng mga estudyante yan, tabi, sa mga nawalat pa sa harong. Buda sa mga parents, ha? Di basta magparapakisabay-sabay sa mga nagmumotor. O kung bako man mga tugang sa mga, sa mga may auto. Na pag pinasakay, masakay. Mag-ingat po, ha? Deta aram ko ng motibo ka itong suspitsadong ito. Yan po sa may partikan Barangay Bangkero, ha? Alright? Mas maray ng pasiguro, tabi, ha? Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nasa linya si News Director Mar de la Cruz. Diyan kita po sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning. Good morning, baby. Gari pare-pare ang problema tang duwa. Delikado naman eh. Delikado. Delikado. Okay. Basura gigibo na kuryente kang gobyerno. Oh. Lokasyon kan West Energy Plant.
Igadala na sigon kay Presidente Moss. Yan, oho. Kaya tanto, PBBM kontra sa mas magabat na padusa sa sala na pagtatok ng basura kung walang matanos na garbage facility. Yan, oho. Petisyon para iluwaskan Senate draft report sa flood control probe. Iminasura kan Korte Suprema. Oho. Tapos na Senador kang 2025, nag-avail kang leadership fund sigong kay dating DPWH Secretary Manuel Bunuan. Gapos sa senadora. Pero si Senador Mick Subiri, na iyuhan naging Senate President Cheto, Oo. kinuntestara na legasyon ni Bunuan. Oho. Kasi sinabi na dahil siyang kinaputan na listahan kanin sa projects ng mga senador. Nako. Ano hindi pa di leadership fund? Ano po? Leadership fund. Iga pa lang kada, Pero no? discretionary fund kang ano yan, kang Senate President. Binago na pala niya, no? Ah? Dati baga, gano'n pareho kanso kay itong so CDF kan mga panahon? Senador ngo yan. Dahil kung yan sa nene, sa senador sa nene, Kaya nga sa senador sa na. Oo. Ang CDF magkakabilog, congressman bula senador. Yes, ngunyan. Pero na leadership fund din sa senado sa nene. Sa senado sana. Oo. Tagpiri raman dapat eh. 500 million. 500 million? Pag ka chairman kan dakulang komite, Oo. arog kang finance o kaya public works, Oo. 1 billion. 1 billion? Oo. Okay. Ako aning 1 billion, sabi ni Bunuan, si dating senador, Bong Revilla. Okay. Ikaw Right, pala rolling. nagsundat ka na di. Warning, as in order, katakot sa pagbalgar ka nagkatirang individual sa impeachment rule, na nagbabawal sa pagpaluwas in public comments sa merits kang kaso. Oho. Biganda ang presiding officer, Senador Chis Escudero. Pagpugol sa pagbilta kang basura, mas nakulang ang job kaysa sa paglinig. Oho. Paggamit ka ng OVP ng confidential funds, irregular, dahil kulang sa dokumento, sigon sa COA witness. COA may poder na ugido ng record, ka mga tao na sa likod kan alias. Okay. Last minute in session, sa BICAM, ikis na, sigon kay Senador JDR ito. Plan control project sa 2027, ingutuan sa Kamara ng Representantes tanganing din na maotropa ang korupsyon ka mga nakaging taon. At then, Amando Ligutan, pinarindugan ang sa iyang post Na? na bawal ang misleading questions sa pagdangog. Ayan. Oho. Kaya, sabi niya mga eleksyon na pagkaga, ato dyan Computerwise Enterprises, anapo sa na Mr. and Mrs. Raul, at Marisa Calio, dyan sa oras at bigas dito sa Basta Radio, itiwais na yan, 24/7, konektado ka mo sa inman sa mundo. Iyan. Oho. Daniel sa Isinepo si Mardila. Good morning. Good morning, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Nako. Iyan na. Magpuminutok na naman. Iyan na. Gapos pala naman senador, igwaki, pigapon na leadership fund, 500 million ang pinakasadit. Oh. Kung halimbawa nga may proposition ka man sa chairmanship, 1 billion. Hala. Nagkaburulgara na. Miyan, pero dito man aram kung saan ginarasto ninda yan na mga milyon-milyon na yan. Kasi ng leadership fund, tayo digaro discretionary man yan, mga tugang kan sarong senador. Mientras tanto, sandali lang Joshua, tapudan tamon ang pag-asa. Tawagan muna natin ang pag-asa, mga tugang sa kamugtakan kampanahon. Ngunyan pong aldaw. Sige, sandali lang. Ano kaya ang latest ngunyan? Mga tugang sa pag-asa. Aramon ta daw yan, mga latest na mga pangyari. Hello? Good morning, VP. Good morning, amigo. Melvin. Si ano po ini, si Ay, Jaime po. Aw, Magkaboses na kami. delikado na iba ng pagdangog ko Magkabusis na kamong duwa. Napasala ba sa namigo? Pagod ako kaya, anjot, subarkada ko.
Day BP, naka-day off. Ano ba raw itong unang pagkapon ko sa imo? So ngaran niya na, Ayan, sana. Hindi busy. delikado yan. Okay, sige, Jim. Go ahead, tabi. Yes po, marahay na aga sa mga paraantabay para sa satuyang weather forecast. Mhm. Ngunya na aldaw na Webes, petsa 13 kan bulan na Agosto. So, generalmente magay na panahon man girarayan lauman ta sa maghapon, digdi sa Kabikolan. Kapera na lang duman sa perigdaang pagkuran o pagtagiti, daramang giraray kan maluyang habagat o southwest monsoon na nakakaapektar sa bilog na Luzon. Wala kitang na-monitor na LPA o bagyo sa laog kan sa tuyang area of responsibility. Mhm. So, bagyo man duman sa luwas kan sa tuyang PAR, nagkusog na ini bilang sarong tropical storm asin kasubagong agaan sa iyang presenting lokasyon. Nasa 2,560 kilometers sirangan, norte sirangan kan extreme northern Luzon. So ini paparayo man sa tuyang nasyon asin wala man piglalauman na magiging epekto. Ang direksyon ka ini papasiring duman sa norte sirangan sa likas na 20 km per hora. So digdi man giraray sa Kabikolan, moderatong paros ang dauman to sa maghapon asin ang mga kadagatan na sakop kang rehiyon magiging banayan sagkod sa kung minsan maalon hulingan ikan habagat ang estimated wave height na nasa 1.8 sundong 2.8 meters. Ang temperatura sa maghapon pinakahababa na sa 25 degrees Celsius asin pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 33 degrees Celsius. So yan BP, sa tuwing update para sa kamugtakan kan sa tuwing panahon, hali po dito sa Pag-asa DOST Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat marahin na aga. Marigano Jim tas sukuan ano? So mga maraon na panahon palapos ano sa Satuya buda sa Pilipinas ano? Yes BP, ininganing bagyo sa luwas kang par, Oo. imbis na mag-northwest, papasiring sa northeast, paparayo digdi sa Satuya. Oo, ayun. Okay, sige migo. Salamat na maray mabuhay ang Pag-asa. Ha? UBP, welcome and mabalos. Thank you so much mga tugang si Jaime Bordales sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan mga tugang sa Pag-asa. Good morning! Good morning! Alright! Ano nga ning programa ining senong pinagdarangot? Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya, mga tugang Joshua Bino. Joshua, good morning! Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Oh, Nagsaspanyatong pareta, nakapagpalawas na kan sa iyaman na opisyal na pahayag, itong school official na pika-aligaran tani ni Henry na may karelasyon na estudyante sa sarong eskwelahan digdi sa Daraga Albay o particular na digdi ang Daraga Community College or DCOMC. Kasood ma, DP Henry, na interview ta na in live digdi sa DCGB, asin siya mismo ang kumpirmar na ako ngaya itong pinagtutumbok duman sa reklamo asin pinag-aaligaran na may relasyon sa sarong estudyante at eskwelahan. Daman DP Henry nagtugot na mapangaranan tangani man may palawas naman ang sa iyang pahayag asin pagkontra duman sa naunang bita ng aligasyon. Ang school official na init DP Henry iyo si Dr. Joey Zamora, ang college administrator Daraga Community College o kaya DCOMC. Sigon sa iya tadi BP Henry, tuloy na itig i-issue sa iya ang naunang ng aligasyon. Sigon sa iya, nagtuon sa ini Mayo 2026 asin kinumpirman man niya sa tuya na bago pa ini nakaabot sa sangguni ang bayan, nakaabot naman ini sa opisina ni Mayor Victor Perete, asin duman nakapag-huro na sinda o katun sa'yo, natapos na ang isyu sa opisina kan alkalde. Asin sigon kay Dr. Zamora, bako totoo itong pinag-aaligar sa iya tabi ni Henry
sa pagsabi na dahil sa nakikipagrelasyon sa iba, lalong-lalo naman dahil nakikipagrelasyon sa mga estudyante na naunang bita ng eskwelahan. Yan, oho. Pinagtawan doon, BP Henry, kan school administrator na kung magpaapod na ng committee hearing kaya investigasyon ang sangguniang bayan, particular na ang Committee on Laws, Rules, Human Rights and Good Governance ng sanggunian, Oo. 100% ma-attender na siya tadi BP Henry sa kaituan niyang makipag-kooperar sa sangguniang bayan para maipahayag man ang iyang lado, may pahayagan sa iyang pagkontra duman sa naunang dito ng aligasyon. Kasi na once and for all sigun sa iya, malinig man ang sa iyang pangaran. Kung natatandaan bagatari BP Henry, pinagpunan kan isyong ini, iyo ang reklamo ng sarong magurang na nakabot kay Consul Attorney Ayon Makasinag na ipinagsangat man sa paagi ng privilege speech sa sangguniang bayan ka nag-aging Martes nin hapon. Aha. Parte kan balansyadong reporting kan na DCGB News, pinasyalan niya to ang naunang dito ng eskwelahan, pinahuron ang school administrator, atin siya na mismo BP Henry ang nagkumpirmar, nagtugot na siya mapangaranan, asin siya mismo nagsabi na mapa-interview para manahugman ang sa iyang paliwanag. Iyon. At least bilib ako dyan kay sir. Bilib ako dyan kay sir. Talagang makusugan sa iyang paninindugan na humampang sa sinabi ng mga issues. Di ba? Siya palan ito na pinagtutumbok naman sa privilege speech ni Kagawad Ian. Roger. Okay. Perang mga perang tao na dang pig-intrigan sa iya, perang bulan na. Sabi niya, hali na data, tang Mayo, ngayon nagluwas naman iyan. Tapos, nagka-pururo na lasinda sa opisina ng alkalde. At hinapot na siya ni Mayor? Okay. Tapos, sabi niya, okay na nga ito. Tapos na ngayon, after kayo itong pagkuroon sa alkalde, and sa ngunyan, nagbuto ka kinara. Saan ko niya ang bayan naman? Nya paano naglabas iyan na arog ka na bagay ngunya daw? Iyan BP Henry na isong iyan na nakabot kay Atty. Ayan sa paaginin sa wrong email, mula sa paaginin sa wrong surat. May nag-email sa iya? May nag-email kay Atty. Tapos may nagsurat. Okay. Kaya nakabot kay Atty. na isyong iyan sa BP Henry. And sigun sa kay Atty. sa nakabot niya ini sa kuya, nabigay sa ng bayan, siyempre nga, kay puwan man mag-action. Nya, Nakabot sa inda. nya, ano yan? Midbay ito ni sir na pigbabaying pig-aligar sa iya? Ito yung estudyante? Sabi niya, dahil niya man listado. Dahil niya midbid? Sabi niya nga niya, dahil man niya nagpamidbid niya kung Sisay? Saysay. Dahil man siya nagkakahilingan ka ito? Inapot nga ni, actually kasunod Saysay nga ito. Sabi niya, dahil ko man niya aranta, dahil man niya ako tinarog niya kaan. Yung nga ni, mananggat medyo misteryoso. Kumbaga dahil niya aram o kung ano kung sisa iyan. Okay. So at least sabi niya, ako nga pigdi-deny ko, iyan ang mga allegation na iyan, kung magkaigwa man ng investigasyon, makakumpang siya tabi dito yan rin, saan ko ang bayan. Okay. So anyway, iyan ang abangan ka na lang, ang committee hearing, nakaschedule yan dito Henry sa Lunes, Agosto 17. Okay, sige. So yan, sabi dito Henry, ang paginguan niya to na mabalanse ang impormasyon na yan. Josh Campino, DCGT. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Salamat Jimmy o kaya Joshua sa report. Paningit. Hali po dyan sa luwang. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit, ngunyan po nga daw.
tugang, dagdag karaman sa morning hirit, aram na nindo, kung nata may mga buhok kita sa iba-ibang parte kang lawas ta. Aram na nindo kung ang katuyuhan, mga tugang kan sinabi ng mga buhok. Sigon sa pag-aadal, ang mga buhok na yaon po sa laog kan sa tuyang dungo. Yaon sa laog kan sa tuyang talinga. Yaon po sa tuyang kilikili. Iyan mga tugang may purpose. Kung nata nagtutubuan dyan. Sigun sa informasyon, iyan po minatrabaho, minaaktuar bilang sarong natural air filter. Filter pangsara mga tugang para itrap ang mga dust, mga pollen, ang mga ati, asin iba pa mga germ na sa tuyang nahangos o saan man na parte mga tugang kan sa tuyang lawas. Tangani po na yan, day mag-abot mga tugang asin madipinsahan ang mga bagay-bagay na yaon sa tuyang sa diri. Pero ang pinaka-importante, yung panbuhok na yaon sa laog kan sa tuyang dungo. Iyan minakontistar, mga tugang kan sinabi ng trabaho, tanganing maibitaran daw, ang paglaog kang anuman mga tugang na mga bagay-bagay makadiretso sa satuyang baga. Ayon. Iyang pala nata daw iyong mananggad adi. Ha? Ang buhok ta mananggad, igwa, mga tugang ki, buhok, iyang pala databi, filter. Kung sa auto, air filter. Para po mga tugang itrap ang mga ti na day po yan makadiretso sa satuya tabi na baga. In other words, sa inman na pati kang lawas ta, kung yan po igwanin buhok, mga tugang pangdepensa, mga tugang sa posible na intruder na gustong lumawag dyan. Yan po ang dagdag karaman, mga tugang sa morning hearing. Paningit sa morning hirit. Sige, okay, yan ha. Kaya mga ngalas ka bakunat ang mabuko ng sakuyang dungo. Importante pala niyan, mga tugang na iyan, ay po niya to na may purpose para po sa tuyang karahayan kan salod. Yan ang nagdag karaman sa morning hirit. Nasa linyaman mga tugang si Jomar Bien sa dagdag na report. Jomar, good morning Jomar. Kumusta dyan? Buhian mo? Salamat BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Arestado dito sa Banuahan kan Bakakay ang sarong taga Pulanggi. Tapos na digdi masusog kan mga autoridad kan magpaluwas na ng warrant of arrest kan korte kontra sa naunang bitan na suspetsado. So, naampang sa kasong sexual abuse duman sa Iriga City kung saan ipinaluwas ang warrant of arrest kan Agosto 7 pa sana o Agosto 10 ngunya na bulan na makaputan kan mga autoridad ang warrant of arrest kontra Didikay alias Harold akan sarong aplan barangay sa Pulanggi Albay. Na hinanap ninday ni pero day na palang duman sa Pulanggi asin digdi na sa Partikan Bakakay nagtatago nakipag-coordinar man tulos ang Pulanggi PNP digdi sa Bakakay Police para iserbe ang warrant of arrest sa kasong sexual assault na may piyansang 180,000 pesos. Dinara na dyan sa Pulanggi mga autoridad ang suspect na digdi na kuha sa Banuahan kan Bakakay. Sa ngaran kan PYZ Enterprises, ang nagpapagamit sa tuya kang komunikasyon na gamit kang DCGB News, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report halipon yan sa luwas. Alright, sige. Mga tugang, sa mga birthday greetings pala dyan ha. I-text na po sa tuyang mga greetings in the morning. Inuman tamo na kitubig, dumugong ko ng halunan ko ha. Tabing maray-maray na. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
Uy, good morning, Tabi, sa mga birthday celebrants natin. Good morning, Tabi, sabi ni Madam Melinda. Oy, Madam Melinda, salamaton, Tabi, sa kape. Kumina pa ako, nagta-thumbs up na biyo si Ronald. Masiramon, kumina pa ako kaso hapon. Ngunya na aga o garing, naginom ako ki salabat. Muda, so pampatak baga, Madam Melinda, we. Tunayon, Tabi. Good morning, Tabi, sa gabos daw ng mga listeners. At saka good morning, Tabi, sa kuyang agom na si Daddy Nol. Happy birthday. Hali kay Mami Jarisa. Ano pag-pronounce ka ini? Jaresa o Harisa? Jarisa gayod, Jarisa. Digdi po sa barangay Ilawod. Yan, Daraga Albay. Good morning daw. Di mo lamang kinumpleto sa pangaran ni Daddy Nol. Happy birthday. Okay? Good morning, sir. Pakigreet po sa kuyang jowa. Iba man ini Ronald. Happy birthday. Happy birthday. Good morning, sir. Pakigreet po sa kuyang jowa na birthday mo yan. Grabe. Disidido, ano, wala ba nagaring sa pangaran? Ay, wala man, mag-greet na sana, incomplete. Sige po, pasensya na, walang pangalan. At sa good morning nga pala sa, ano yan, ha? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. So mga birthday natin. At kung natailingon ta mo na inin na mga kwandigdi, mga dapat niya tong ayusin. Hay na nga ni ito. Madali lang. Ay, nawara na lugod. Oho. Okay, ito yata. Digdi ito maluwas. Ika ngayon nagipindot yan. Bahala ka kung anong gibuhon mo dyan. Ito na. Aha, ito. Ay, nako. Ito po ang mga... Okay, ito yata. Digdi ito maluwas. Good morning, pabati po. Digdi sa barangay Kabason. Digdi sa Kabason. Sabi ni Joel Lunas. Good morning, sabi ni Lads Bueno. Good morning daw kay Jester Lorilla. Diyan po mga tugang sa Sipi, Daraga, Albay. At saka Beverly Camacho. Pakigreet po insan. Watching from Castilla, Sorsogon. Good morning, Tabi Insan. Manay Beverly. Gari mato ako sa imo. Matuwa ka sa ko. Gari mato ako sa imo. Beverly Binasa Camacho. Good morning, Tabi. Wilma Brubio. Good morning, sir. Michael Banyares. Maray na aga sa mga taga-pamilya ko dyan sa barangay Bangkiruhan kay Virgilio and Helen Banyares. Alfredo Alsaga, good morning, sir. Mercy Acabado, good morning daw. Josephine Alsaga, yan. At saka, good morning sa mga taga San Andres, Santo Domingo, Albay. Si Marlene Yanson. Happy birthday. Hi kay Olga Miliena Belen. Good morning, Sir Henry from Niagara, Canada. Ay, wow! Gusto kong makaabot dyan. Dyan, Tabi, sa Niagara, sa Canada. Good morning! Good morning man kay Wood Mirabete. Good morning. Magayon ng ba't ang pagkapos niya. Good morning nga Kuya Henry. Yan. Good morning, Tabi. Saka good morning kay Mading Sylvia Arboleda. Maray na agad, Tabi, Mading. Ikanan tunay, Madi. Maray na aga po sa imo. Bueno. Okay na. Wala na. Baka may nawalat kitang greetings. Okay na tayo. Okay na. Sige. Ang mga bareta, susunod na. Sandali lang po. Makalipas lang kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Radyo Balagon ka ito! DCGB ngunyan! Anainot, pirming nanginginutan! Always number one! Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:04 na po ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga darakulan niya itong bareta. Ngunyan po nga daw, nin Huwebes, Pitsa 13, kan bulan na Agosto. Enot sa lado lokal, ibalong The Musical Show, gigibuhon ngunyan na daw. Sagod sa Agosto 15, sa ibalong Centrum for Recreation, tampok ang mga local talents, kan siyudad de Legazpi, asin Albay. Krisis sa petrolyo, kakulangan sa pundo asin classroom. Nagkapera sa mga rason sa pagbusol kang Kongreso din propesong ipag-oktaban barangay asin sangguniang kabataan elections sa Nobyembre 2, 2026 sigon kay Representative Crisel Lagman. Sa lado nasyonal, basura, gigibuhon ang kuryente kan gobyerno. Lokasyon kan waste to energy plant pigadalan pa sigon kay PBBM. Gabo sa senador kan 2025 nag-avail kang leadership fund sigon kay DPWH Secretary Manuel Bunuan.
sa ibang nasyon. Mga biktima kan makusog na linog sa Colombia, ipinagpapangadji ni Pope Leo XIV. Business News, presyo din baga sa produktong agrikultural, day pigilauman na maitaas sigon sa DA. Sa Sports News, seeded number 17, Pinay tennis star Alex Ayala, nakakuanin first round bye sa Cincinnati Open. Health News, mga paagi sa pagkontrol in high blood pressure, tinawanin doon kan mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Mga local talent sa syudad ni Legazpi at siniba pang lugar sa Albay. Ang mapahiling nin gila sa ibalong musical show nagigibuhon sa ibalong Centro for Recreation sa Barangay Betano. Pon ngunyan aldaw sa Agosto 15. Sa entrevista kan DCGB niyo, sinabi ni City Councilor Alan Ranyola, nakatuyuan kan aktibidad na buhayon giraray, ang istorya kan ibalong sa pagirin musika, pagbaili asin teatro gamit ang Bicol na dialogo. Sigon kay Ranyola, ang musical show gigibuhon ngunyan alas 2 din hapon, alas 6 din Banggi, mantang alas 10 din aga, asin alas 2 din hapon sa Agosto 14 asin 15. Katakod kay ni, pigimbitaro Ranyola ang publiko na magiling asin suportanan kanibalong The Musical na parte kan duwang simanang selebrasyon kanibalong Festival 2026 sa syudad nin Legazpi. Imbitahan ko po mga tugang, mga Legazpeño, mga Albayano na magiling po kamo kang ibalong si The Musical dyan po sa ICR Legazpi this coming August 13, 14, and 15. So libre po ang ticket and of course syempre abangan man po nindo sa mga ibang mga aktibidades kang ibalong festival this weekend. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta ngunyan, mga tugang sa lado lokal, nasa linya, ang dagdag na report kay Bapuan Bareta na dara ni Al Armario. Bawal naman sa Barangay Sabang Legazpi ang illegal parking. Yan ang nakapalaman sa Barangay Ordinance number 1 Series of 2026 na pinasarkan barangay asin ngunyan for review na kansangunian palunsod. Ana pagbabawal sa pagparada sa gilid kan tinampo, pinagbabawal na yan dahil parte ni sa programa kan DILG o Gobyerno Nasyonal na road clearing. Nakakaapektar yan sa performance kan sarong barangay sa pagpili kan DILG sa good governance kan mga barangay officials. Bako sanaan Barangay Sabang kundi sa gabos na lugar. Alagad ang Barangay Sabang saro naman ini sa mga ehemplo na may efforts man at least ang mga barangay officials sa road clearing program. Al Armario, DCGB. Iba pa niya to na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Krisis sa petrolyo, kakulangan sa pondo asin mga classrooms, inani pinagtuturo na rason na pigbubosol sa Kongreso. Kanagkaper ang kongresista bilang basihan sa propestong ipostpone ang barangay asin sanggol ang kabataan elections o BSKE sa nakataraan na gibon sa Nobyembre 2, 2026. Inan sinabi ni Albay, First District Congressman Crisel Lagman sa entrevista kan DCGB News. Sigon kay Lagman, dakol ngunyan ang mga propestong pigbubosol sa Kongreso na nagka-target na i-postpone ang barangay NSK election ngunya na taon asin gibuo na sana sa Nobyembre 2028. Sinabi ni Lagman na ang presenteng krisis sa petrolyo ang saro sa mga rason na pinagbabasihan kaniba ibang kongresista lalo na ang pagkondusyon ng eleksyon nagkaigwan ng gasto sa transportasyon gamit asin materyales para sa eleksyon asin deployment nin mga paratuglo na maserbi bilang election personnel. Dugang pa niya na problema man ang kakulangan sa mga classroom nagagamiton sa eleksyon lalo na may mga eskwelahan na naapektaran asin nadanyaran kan mga nakaaging bagyo asin pagyugyog nin daga. Alaga piglino ni Lagman na ang pagpospon kan barangay NSK election dahil pagkonsiderar na extension kan termino kan mga opisyales kan barangay asin sanggo ng kabataan. Sigun sa kongresista ang mga incumbent na opisyal mapadago sa pagserbi bilang nasa holdover
officials sagod na magkondusir giraray ang bagong eleksyon. PIGAP emphasized din that this is not extension of Oo. term, but this is the holdover capacity which is allowed under the Constitution. Na unless may magkaigwaki election, magsaralida sa mga opisyales, hold over ang capacity. So, ang ibig sabihin, hindi siya extension Ayun. ng term. Oh. Congresswoman Crisy Lagman sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, mga tugang bareta hali dyan sa lawas kasabay si Karen Ala. Pag-renew kan Memorandum of Agreement sa Albay Park and Wildlife papapirmahan giraray ni Governor Noel Rosal. Kuya po ang detalye. Mientras tanto, dumang kita sa report ni Jimmy Nasalita, hali po dyan sa luwas. Naghahapot na si Ligao City Mayor Fernando Gonzales sa manihamento kan Bicol University sa pangingot ni VU President Baby Boy Nebres sa kunata dahil pagiraray pigbubuksan para sa klase ang bagong tindog na VU College of Veterinary Medicine sa Tuburan. Basado sa alkalde, kung sakaling igwapa manindiit na kulang sa mga pasilidad, posible maski inisyal na enrollees, pwede nang gamiton ang eskwelahan. Matatandaan ang eskwelahan ay ninay patindog sa pagingawa kay ito ni former Congressman Fernando Didi Cabredo sa katabangan kan lokal na gobyerno kung saan haros physicalmente hama na alagad dahil maintindihan kung ano pang ibang requirements ang kinakaipuhan sa kunata dahil pa ini pigbubukasan para sa mga estudyantes. Sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Inaprobara na po kan Sangguniang Bayan kan Santo Domingo Albay ang sarong ordinansa na nagmamando sa local chief executive na magsumite ng regular na report sa paggamit kan pondo pagkapautob kan proyekto asin iba pang gastos kan munisipyo. An ordinansa requiring the local chief executive to submit periodic reports, status of fund utilization project, implementation in other expenditure, Sangguniang Bayan of Santo Domingo Albay and for other purposes. Sa butuhan, nakakuan ordinansa nin 6 na boto pabor, 3 kontra asin sarong abstention. Kaya pigdeklarar na aprobado. Pabor sa ordinansa sinda kagawad Clinton Chan, Patrick Chan, Lyra Gregorio, Carlo Baluloy, Jose Maristela asin SK Federation President Crisel Mandani. Kontraman sinda kagawad Dino Sortida, Raquel Santo Tomas asin Marvin Baluloy. Mantang abstain si Jerry Banyaga. Sigon kay Konsehal Clinton Chan, katuyuan kan ordinansa na pakusugon ang transparency asin accountability sa paggamit din pondo kan munisipyo asin tawandalan ang pag-aadal kan Sangguniang Bayan sa mga gastos asin proyekto kan lokal na gobyerno. Balikan ta ang report ni Karen Ala. May bagong Memorandum of Agreement naman na pipirmahan ang gobyerno provincial kan Albay sa DENR para sa pagpadagos na matay na operasyon kan Albay Park and Wildlife sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Iyan ipremisentar kan Committee on Laws, Rules and Oversight kan Sangguniang Panlalawigan kung saan matapos ining maaprobaran sa deliberasyon pipirman ini ni Gobernador Noel Rosal pangani na mapreparean ang mga wild animals na yaraong digdi bantang na mamanihar na maray ang operasyon sa pakikipagtabangan sa DNR ang nasabing pasyaran. Pero pa yan sa pinagtututukan niya ni Gobernador Rosal na mairehabilitar tangani na maapit-apitan lamang inikimas dakol-dakol na mga turista siring kan pagrehabilitar kan Linyon Hill. Karen Ala, Mga tugang iba pa niya itong bareta ngunyan sa lado kan sinuspende po ni Villar Mayor Jerome Arcangel ang mga klase sa nagkapirang eskwelahan sa Villar may koneksyon sa nakatalaan na power interruption kan Albay Electric Cooperative Baleco ngunyan aldaw. Sa pinaluwas na orden kan alkalde, madurar ang power interruption hanggan alas 6:30 nin pagkaaga. Umapon alas 6:30 nin pagkaaga, sagod alas 6 nin pagkabangin. Ang orden bilang konsiderasyon kan lokal na gobyerno.
sa eksistidong El Nino condition na nagdadala ng matinding init asin halangkaw na heat index. Mientras tanto, dahil man sakop kan suspension ang mga eskwela na nasa barangay San Isidro, San Roque, Salvacion asin Florista dahil lang taday kay bahan ang mga ini sa mga lugar na apektado kan power interruption o brownout. Pigabisuhan man kan mga local heads o ang mga local heads na padago sa subaybayan ang kondisyon kan panahon asin magkondusir din magkanigong lakdang para sa kaligtasan kan estudyante asin mga personahe. Albay Provincial Health Office target na mabakunahan ang sobra sa 132,000 na mga aki kontra sa measles sa rubella. Angel Mostasa sa detalye. Target ka na Albay Provincial Health Office na mabakunahan ang nasa 132,261 na mga aki na may edad anong sa 59 bulan na mabakunahan na kontra sa measles asin rubella sa nagpapadagos na measles rubella supplemental immunization activities sa rehiyon. Sigun kay Mark Gumba, ang Albay Provincial Health Office sa Nurse 3, National Immunization Program Coordinator, sa primerong aldakan pagbabakuna, nakapagbakuna na sila ni nasa 14% kana populasyon kung sa ina may kanya-kanya na silang estratehiya na i-implementar. Ibahan na ang pagkakaigwan ng mga temporary designated area of vaccination. Sinabi ni Gumba na dakulang parte ang napapel kan mga magurang asin guardian na mapabakunan ang sina mga aki tanganing matawan man yung proteksyon kontra sa nasabing helang. Nagdag na barata, Angel Mustaza, DCGB News. Alas 6:18 oras mga tugang sa Pilipinas. Mientras tanto, nasa linyaman si Joshua Bino. Suspect sa pananaksak gadaan sa sarong sa Adislag, kinasuhan din homicide. Joshua Bino sa report. Magahampang sa kasong homicide ang 53 anyos na paraoma na iyuan na suspitsado sa nangyaring insidente ng pananaksak gadaan bandang alas 10:30 ang Banggi, Agosto 11 sa barangay Alislag, munisipyo kan Daraga, Albay. Kasagsagan ini para nagpapadagos na selebrasyon kan kafiestahan sa naunang bito ng barangay. Ang suspitsado, presidente kan barangay Mayon kan parehong munisipyo, iyuan voluntaryo man na suminuko sa mga autoridad matapos ang nangyaring insidente ng pananaksak asin pinag-turnover man kini ang kutsilyo na iyon ginamit sa naunang bita ng insidente. Ang biktima, sarong 48 anyos na barbero, presidente man kan barangay San Ramon sa munisipyo kan Daraga, iyon pinagdeklarar na kada tuman pa sa natismo sa pinangyarihan ka na insidente ini. Sa initial na resulta kan investigasyon, na ipinalawas kan Daraga Municipal Police Station sa Rarom kan Liderato, Chief of Police, Lieutenant Colonel Mary Grace sa Tagtag. Ang suspect asin ang biktima nag-iinuman pa fiesta nga nila sa naunang bita ng barangay. Nag-iinuman bago mangyari ang insidente ini. Tagkot na susog sa initial na resulta kan na investigasyon. So, biktima inatake so suspect asin na aligado pinagbalo na taksakon ini nin kutsilyo. Naagaw kan suspect na kutsilyo tagkod na iyo naman ini ang ginamit na maipansaksak duman sa biktima tinamaan sa walang porsyon kan sa iyang kilikili rason kan sa iyang pagkagadan. Tangon niya nagkukondukta pa manggiraray na follow-up investigation ang Daraga Municipal Police. Pero ang naunang bita ng suspect, iyon maghahampang sa kaso homicide. Dagdag na barata, Josh Rubino, DCGB. Mientras tanto, mga tugang, sarupo na parasira. Duman sa Tabaco City, arestado dahil po sa droga. Report hali kay Jomar Bien. Arestado kan mga autoridad sa siyudad kan Tabaco ang sarong parasira dahil sa pagkakaimbuelto sa ilegal na droga. Ang 32 anyos na parasira na si alias Guapo na arestar durante kan drug bust operation kontra sa saya kan nakaaging Banggi sa barangay San Roque sa Tabaco City. 5 sachet kan shabu ang nakuha hali sa iya na may total na pisada na 1.57 grams asin pigkakarkulong nagkakantidad nin 10,340 pesos.
Jomar Bien, DZGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang 6:21, oras po sa DCGB News Express. Bareta sa Lado Nasyonal, makalipas lang kayo. GB News Express. News Express. GB News Express. Agom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taonin serbisyo, 60 taon, nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa, para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay, Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako, sabi ng doktor. Parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri. Handog ng LGU Jovillar Albay. Pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro.
Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:27. Nin pagkaaga, padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Isinusulong po ni Senador Bam Aquino ang pagkataon ng 2,000 na bulanan na Disability Support Allowance sa mga persons with disabilities o PWDs para makatabang sa indang gastuson para sa indang pangangaipuhan oral daw. Sa irarom kang Senate Bill number 2386 o National Disability Support Act, makakaresibi ang mga kwalipikadong PWD nin bulanan na allowance sa irarom kang National Disability Support Allowance Program na pwedeng regular o i-adjust pa base sa inflation asin mamantenir ang kantidad kani sa pag-abot kan mga panahon. Sigon kay Aquino, dakulan may tatabang kanasabing tabang sa mga PWD na naghahanap o naghampang nin dakulang agyat siring sa transportasyon, healthcare, personal assistance asin assistive devices. Mientras tanto sa tabang kaini, mas makakabuelo na makahero ang mga kababayan na PWD asin lang na makapaghanap ng trabaho, makapag-eskwela asin mas maging produktibo na miyembro kan sa tuyang sosyedad. Sirarom kan sinabi ng propesto, luway-luway na ipapasunod ang Disability Support Allowance Program kung sain kasabay sa mga prioridad ang mga beneficiaryo sa tulong taon. Ang mga aki na may diferensya, siring man ang gusto, ang mga may nasa tamang edad na igwanin mga problema sa indang mga salud. Mientras tanto, susundan manin tulong taon para paiwason ang sakop kaini na maisabay ang mga tao na igwanin katamtaman sana na problema sa indang salud bilang mga PWD. Siring man ang pagkakaigwan para magkaigwaman sinaning kadagdagan na gastuson may kinaraman sa sendang mga namamatian. Sa pag-abot kang panahon, sakop kang programa, ang mga kwalipikadong PWD may dagdag na gastuson a pera sa mga ini. Para masiguro na patas ang pagpapasunod, ang makrear nin sarong Disability and Needs Assessment System o DINAS na matumbok sa kwalifikasyon as in functional limitations, siring man ang pag-angaipolin suporta para maka-entra ang individual, siring man para mabantayan ang mga ini. Istatalagaman kan DSWD o kan Department of Social Welfare and Development bilang iyon mamamahala sa programa, siring man ang katuwang ang ibang mga multi-stakeholder committee na pamamayuhan kang National Council on Disability Affairs. Mientras tanto, isusulong po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Waste to Energy Program para gibuhon na kuryente ang basura asin mabawasan ang tambak na basura sa mga landfill. Mga katabang inisigon kay BBM sa lokal na gobyerno dahil mabawasan ang gastos sa paghakot asin pagtapok nin basura. Piglauman kang Presidente na posibleng mahiling ang proyekto sa laog nin may kabangang taon, sa may kabangang taon asin siniguro niyang ibubusol kan gobyerno ang marikas na implementasyon kay ni apera sa solusyon sa problema sa basura. Sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na makapagtatao man in dugang na supply nin kuryente ang mga pasilidad dahil sa babakalo na ka Department of Energy ang sa indang magkukua sa waste to energy plants. Bako pabor si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mas magabat na padusa
sa mga sala magtapok nin basura. Sigon sa presidente, daing kauragi ang pagpataw nin masalangkaw na penalidad kung warang supisyente asin matanos na pasilidad para sa tamang pagtapok nin basura asin pagmanihar. Sinabi ni PBBM na dapat sigurohon ngun akan gobyerno na magkaigwanin matanos na waste disposal facilities bago higpitan ang padusa sa nagsusuhay kan haputon man. Kung may kakonsiderar na garbage crisis ang sitwasyon kan basura sa nasyon, sinabi kang presidente na kritikal na ang problema. Kasod, personal na pag-inspection ni Presidente Marcos ang cleaning operation sa parte kan Manila Bay, Jokno Boulevard sa Pasay City asin Redemptorist Water Channel sa Parañaque kung saan mahibog ang basurang inanod matapos ang makusugo na paguran. Mantang sa Baclaran River, pipahidali man kang presidente ang paghakot ng basura para dahil sa giraray na masulat ang mga bulusan ng tubig asin iwasan ang pagbaha kapag sa giraray na nagkusog ang oran. Ibinasura mga tugang kan Korte Suprema ang petisyon for mandamos and certiorari para suguon ang Senate Blue Ribbon Committee na iluwas ang full unredacted text kan draft partial committee report sa pigasabing irregularidad sa flood control projects. Isinumiter ang petisyon kasunod kan paglik ang report na pigasabing nagrekomendar nin pagsangat nin criminal as in administrative charges kontra sa nagkaperang senador as in public official. Ipinag-insister kang Korte Suprema na dahil sindang nahiling na constitutional o legal obligation para sa committee na ipaluwas ang unfinished draft report. Sinabi pa kan Korte na ang draft report sarong preliminary document as in nagiging parte na inikan official Senate record sa oras na maging pinal. Ibinulgar mga tugang ni dating DPWH Secretary Manuel Bunuan sa pagnangog kan Sandigan Bayan 3rd Division sa malversation case ni dating Senador Bong Revilla na nagsumiter siya o sa iya si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo nilistahan kang proposed infrastructure projects ni na Senador Bongo, Senador Robin Padilla para makapag-avail ng Leadership Fund kan 2025 ang Leadership Fund kan 2026 parte kan pondo kan DPW na pigtao para sa punduhan ang propestong priority projects kan mga senador para maisingit sa National Expenditure Program o NEP asin warang maraot na gamiton ini a pera sa nakon magakaigwan ng harabasan o kickback scheme sa nasabing pondo. Nakaresibe ng 500 million minimum o 500 million pesos na minimum ang mga senador mantang 1 billion man para sa chairperson kan major committees arog kan public works as in finance base sa judicial affidavit ni Bunuan. Sigun kay Bunuan, warang formal na proseso as in wara nin letter request na kaipuhan isumiter sa pag-avail kang leadership fund. Ang kaipuhan sana ayon listahan sa maski na anong format kan priority projects kan mga senador na nag-avail kang leadership fund. Dagdag pa na wara man nin senador na direktang nagrani kay Bunuan para mag-avail ng leadership fund kung kaya naaraman sana ni Bunuan kung sirisay ang proponent kapag nagpamidbid na ang courier o ang magpadalang listahan kan opisina kan departamento kung sisa ang i-representar ninda apera digdi. Gabos na mga senador kan 2025 na kapag-avail kang leadership fund mantang si dating Senador Bong Revilla na dating chairman kan Senate Committee on Public Works nga kuanin 1 billion pesos na leadership fund kan 2025. Alas 6:32, magbabalikan mga bareta, kalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer.
100 pesos SRP lang kada litro, kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Maginic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is a generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta mangiraray sa lado nasyonal ang testimonya daw ni dating DPWH Secretary Bunuan sarong malisyoso sigon kay Senador Bongo kung sisay panlist privilege sa Senado asin kung sisay panpirming napupundo o nahuhold ang mga proyekto iyo pang nadadamay sa testimonya kan dating DPWH Secretary sa sangguniang Sandigan Bayan. Ini an makusog na pahayag ni Senador Bongo sa sesyon kan Senado kung saan sinimbag kay ni ang malisyosong testimonya ni dating DPWH Secretary Bunuan. Sigon sa iya, may papareho ang sinabi ng inot na mga pahayag sa kampanya mga senador. Sinabi ni Go na parte kan trabaho ninda na mga legislador ang mag-refer din mga project request hali sa mga lokal na gobyerno asin iba-ibang sektor para may paabot ang mga ini sa tamang ahensya. Dagdag pa niya na dain nakikiaram kundi mandato nin mga senador na ipaglaban ang mga proyektong tunay nga napapakinabangan kan banwaan. Pero sa pagpapahayag kan senador halos gabos daw ng mga proyektong isinulong niya igwanin mga nagaharang asin for later release asin nakahang ang pundo. Ang dahilan, kalyado sinda ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Kasabay kay ni
sa likod kang sinabi ng paninindugan kan senador, sa likod kang sitwasyon sa politika, dahil daw mapundos ni para ilapaglaban ang proyektong hinahagad asin kinakaipuan lalo na sa mga nagtitios na mga Pilipino, dagdag pa ni Senador Bongo. Mientras tanto, baretang unyan mga tugang sa luwaskan Pilipinas, ipinangadji kang Catholic leader na si Pope Leo XIV ang mga biktima nin makusog na linog na tuminama sa Colombia kang Lunes. Agosto 10 na guminada nin sobra sa 250 asin ikalugad nin sobra sa 1,000 na iba pa. Sa sarong mensahe nagpahayag nin grabing kamunduan ng pontiff kasabay kan linog na tuminama sa iba-ibang parte kang nasyon. Kasabay kan pag-atang nin pangadji para sa eternal rest kan mga nagadan asin para sa makaskas na pagrasay kan gabos o pagrahay kan gabos na mga apektado kan trahedya. Nagpaabot maninudok sa bot na pagkikidumamay si Pope Leo sa pamilya na nagbumundo na marhay na sa paggagadan kan sa indang mahal sa buhay. Nagpahayag manin pasasalamat ang Santo Papa sa gabos na mga nagtrabaho na may bilog na dedikasyon sa pigigibong search and rescue operation asin sa pagtaon ng relief assistance sa mga proyekto kan linog o sa mga apektado kang linog. Sa uri, pinangadji kan Santo Papa sa paagi kan intercession kan Mahal na Birhen Maria ang pagtaon ng mga biyaya kan espiritual na kakusgan asin paglaom sa mga namanuaan kan Colombia asin benendisyonan ang mga ini. Ipinaabot kan Santo Papa ang mensahe sa Telegram na mensahe na pinirmahan ni Cardinal Secretary of State Pietro Parolin asin naka-address kay Archbishop Francisco Javier Monera Correa of Cartagena, presidente kan Colombian Bishops Conference. Business news, mga tugang, daing pigalauman, nadakulang paghiro sa presyo ng dakula nin produktong pang-agrikultura, kasunod kang aldaw o nagkape ng aldaw na maraot ang panahon, darakan habagat, Bagyong Luis, asin Bagyong Maymay, sigon sa Department of Agriculture. Sigon kay DA spokesperson Arnel de Mesa, pigkakarkulong nasa 400 o 4,500 metric tons ang nawarang ani kumpara sa taon na produksyon na 20 milyon na metriko tonelada. Kailan digdi, wala ng piglaoman na paghiro sa presyo ng agricultural commodities, lalo na sa bagas, dagdag pa ni de Mesa. Sa gulayon, pwedeng igwang sadit na paghiro dahil naapektaran ang mga lowland visible sa Central Luzon at sa Southern Tagalog. Pero makaskas man na nakarecover ang taunan o ang mga tanumanin gulayon. Sinabi ni de Mesa na uminabot sa 197 milyon ang danyo sa sektor ng agrikultura, darakan iba-ibang raot nin panahon. Panginot na naapektaran ang paroy na nasa 143 milyon ang danyos, mga gulayon na nasa 30 milyon asin irigasyon na 15.8 milyon pesos. Sigon kay de Mesa, pwedeng makabawi ang produksyon dahil sa 6,700 na hektarya ng daga na nadanyaran, 5,700 na hektarya and partially damaged. Oras Pilipinas o kaya mga tugang iguana kita nin 20 o 19 bago po magabot ang alas 7 nin pag-aaga. Ini po ang GB News Express. Baretang Sport, magpapadagos ang kampanya ni Pinay tennis star Alex Ayala sa North American Hardcourt sa paglaog niya sa Cincinnati Open na may first round bye. Ang first round bye sa tennis, nangangahulugan na ang player automatikong maabante sa second round na dai makawat in opening round. Kailan digdi, mahalat si Ayala kung siya manggagana sa pagultanan ni na Magda Lynette kan Poland asin Elena Gabriel Rossi kan Romania na sa second round kan WTA 1000 event sa Lindner Family Tennis Center sa Mason, Ohio. Ang bye magtatao kay Ayala ng extra time para maka-recover matapos ang matinding duwang simanang laban na nagresulta sa panggagana niya sa Mubadala DC Open title as nakaabot sa round 16 kang National Bank Open sa Toronto. Ang tournament mapuon ngunyan alas Agosto 13 as matatapos sa Agosto 23 na tiyempo man para sa US Open. Health News kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Pwedeng kontrolong ning sarong individual ang high blood pressure
kung aldaw. Ini ang tinawanin doon ka mga eksperto sa salud sa kinaman. Sendang sinabi na mag-inom ng bulong susog sa reseta kang doktor para makontrol na lang ka na presyo ng dugo. Maging aktibo ang 30 minutos ng pag-iro-iro o ehersisyo kada aldaw. May dakulang epekto. Kumaon in healthy, nutritious foods as in ibitaran, unsaturated fats as in trans fats. Mentos na idinagdagman kan World Health Organization o WHO na iwasan ng sigarilyo as in bawasan ng pag-inom ng alak. I-check ng regular ang blood pressure as in bawasan ang konsumo ng waskad sa pagitan paggamit ng potassium enriched salt as in bawasan as in imanihar ang stress. Abiso pa ka mga infection na start small, stay consistent, build better health. Health News from Newsbase, Mardila, Daing Iba. Thank you pa rin, Mars, sa mga istoryang yan. Nasa linyaman, mga tugang ang pag-asa, kasabay si Jaime Bordales sa Kamugtakan Kampanahon. Yes po, marahay na aga sa mga paraan tabay para sa satuyang weather forecast. Ngunya na aldaw na Webes, petsa 13 kan bulan na Agosto. So, generalmente magay na panahon man girarayaan lauman ta sa maghapon, digdi sa Kabikolan. Kapera na lang duman sa perigda ang pagkuran o pagtagiti, daramang giraray kan maluyang habagat po southwest monsoon na nakakaapektar sa bilog na Luzon. Wala kitang na-monitor na LPA o bagyo sa laog kan sa tuyang area of responsibility. So bagyo man duman sa luwas kan sa tuyang PAR nagkusog na ini bilang sarong tropical storm asin kaso bagong agaan sa iyang presenting lokasyon nasa 2,560 kilometers sirangan norte sirangan kan extreme northern Luzon. So ini paparayo man sa tuyang nasyon asin wala man piglalauman na magiging epekto. Ang direksyon ka ini papasiring duman sa norte sirangan sa rikas na 20 km per hora. So digdi man giraray sa Kabikolan, moderatong paros ang dauman to sa maghapon asin ang mga kadagatan na sakop kang rehiyon magiging banayan sagkod sa kung minsan maalon huli nga kan habagat ang estimated wave height na nasa 1.8 sundong 2.8 meters. Ang temperatura sa maghapon pinakahababa na sa 25 degrees Celsius as in pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 33 degrees Celsius. So yan BP, sa tuyang update para sa Kamugtakan sa tuyang panahon, hali po dito sa Pag-asa DOST Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat marahay na aga. Thank you, Jaime Bordales. Mga tugag iyang panitalles kan mga bareta sa lado sa lado lokal, national, international, as in sports, kasabay ang Kamugtakan Kampanahon. Nagsurat kan bareta, News Director Mardy La Cruz, katuwang po dyan sinda Jenny Balyaran, Nicola Angoroyan, asin Shara Mileron, siring man ang report kan Megaforce Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas-Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak, edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas-Tigdas, Bicol.
Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA-registered training provider for the following TechVote program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Ibalong Festival 2026. Calendar of events, August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol Noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical, Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legazpeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Alam niyo ba kung bakit marami ang mga taong umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ayon sa dalubhasang scientist na si Dr. Linus Pauling, 2-time Nobel Prize winner, nilabas niya ang kanyang discovery in 1936 that you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Ang ating katawan ay kailangan around 80 kinds of minerals para lagi tayong malakas at hindi basta-basta nagkakasakit. Ang mga minerals na yan ay makukuha lamang sa HCI-CMD or Cell Mineral Drops, natural, safe, economical, kompleto at balanse na siyang kailangang ibalik sa ating katawan araw-araw. Kaya naman sa paggamit ng HCI-CMD, marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Atop Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na!
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sige. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, padagos kita ko dyan, mga tugang sa mga istorya sa Morning Hirit. Nagparadalaga na ko hali sa baba, madali sana. Kinapos akong ginangos sa third floor kaya ang announcer's booth. Third floor hindi tabi ron nala, no? Third floor, di ba? Nagparadalaga na ko hali sa baba. Pangyari. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on atay later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng liver aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, vitamin B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya pong nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganong pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Siring man, ito ay makakatulong para labanan ang iba-ibang sakit sa atay, fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available, mga tugang iyan sa Mercury, Watson, South Star Drug, in all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Joshua, alas 7 na, saga na lang. Saga naman, iyo. Baka lamang bumago pa na subject mo, iyo. Goodbye. Baka lamang may oras pang bumago siya, ha? Okay. Mga tugang, Bareta alas 7, susunod na. Makalipas lang ng ilang paalala. Bunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman.